Чи ӑста доярсемпе ӗне пӗтӗлентерекенсем Шупашкар районӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑҫал ҫулсерен иртекен ӑмӑртӑва 40 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Кунта кашни районтан чи ӑста та пултаруллӑ ӗне сӑвакансемпе ӗне пӗтӗлентерекенсем килсе ҫитнӗ. Вӗсенчен кашниех вырӑнти конкурс ҫӗнтерӳҫи. Икӗ кунта ӳркенмен ӑстасен теорипе практика пӗлӗвӗнче вӑй виҫмелле пулӗ. Мала тухакансем регион чысне Раҫҫей шайӗнче хӳтӗлӗҫ. Кӑҫал ӑмӑрту Мордва тӑрӑхӗнче иртет. Чӑваш Енре ҫӗнӗ прокурор. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе республикӑн тӗп прокурорӗн пуканне Василий Пословский йышӑнӗ. Нумай ҫул Адыгей Республикинче тимленӗ йӗрке хуралҫи вырӑнти лару-тӑрупа паллашма ӗлкӗрнине пытармасть. Ӑна чӑн малтанах ют вырӑнтан килекен ҫынсен куҫӑмне тата экстремизмран хӑтармалли меслетсем канӑҫлантараҫҫӗ. Хӑйпе ӗҫлеме тивӗҫлӗ ушкӑнра пысӑк улшӑнусем пулмалла мар, систерчӗ Василий Пословский. Хӑй умне лартнӑ тӗллевсене ун 5 ҫулта пурнӑҫлама тивӗ. Яваплӑ ӗҫне ӑнӑҫлӑн туса пыма ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӑнӑҫу сунчӗ.